Бисмиллахир-рахманир-рахим. Харцонан пайда. Цхьа йоккха харцо ца тоьлча, цхьа боккха толам ца хуьлу. Цхьа йоккха харцо ца яьстича, стаг дӀататта мегаш ца хуьлу. Цхьа йоккха харцо ца лайча, вай лардар хууш ма ца хуьлу. И харцо ша къаьсташ ца хилча, бакъо а евзаш ца хуьлу. Харцонан некъаш ца девзича, уьш хедо гураш ма ца хуьлу. Харцонан гӀоьнчий ца бевзича, нах боцуш билгал ца хуьлу. Харцонца къийсам ца лаьттича, бакъо дӀахӀуттуш ма ца хуьлу. Харцонна дуьхьал ца бевлча, вайн къонахийн бевзаш ца хуьлу. Аьрсбин Абу-Бакр.